hati ataba abana zino mpuguke ngo nikabakomando ngo komando bazamanuka ngo bahaye direction y'umuyaga ahuje ati noneho nabanze mpuguke zikora raporo zikurikije uko leta ya Kongo ishaka ariko FC yaravuze ngo bipande bishuke kupenda na kutokupenda tuzagera gute tuzumvikana ubwo kandi president wa Republika ya Demokarasi ya Kongo bwana Felix Antoine Tshisekedi Kilombo Kisekise mugani wa Trump aho yaragiye Angola aja gutakambira Joel Lorenzo amubwira ngo namufashe ngo kuri mediation ngo kandi noneho ariko igipfugisa n'abantu mwaramutse nshuti bavandimwe mudukurikiye kuri Mibunda TV1 Joshua TV Joshua Entertainment Rugenza TV mwaramutse amahoro abantu bose bamaze gukora subscribe kuri Mibunda TV1 turabashimiye turabakunda tubifuriza ibyiza nibibaho nibyanyu n'imiryango yanyu kuzageza iteka ryose tutarenjira mu makuru yacu ndi kumwe na mugenzi wanje Rugenza bwana Rugenza yego niwe wavuze ngo uruta kwisa umushitsi tirubaro rwawe ngaho bankuburudisha abantu bo kuri Mibunda TV na Joshua Entertainment na Rugenza ubabwire yambu mwe mudukurikirana 5 kuri 5 eske dimwe murishimye hari satani mufite turi mu kwambira attention timuzamukane isukari kuko n'umwaka utaro kuzamura isukari akagara twaragatsinze ubu ngubu n'umwaka wa kuburudika uyu ni mwaka wa kurejeshwa uyu ni mwaka wo kwerekana inyenyeri ziturimo abadukurikiye kuri Joshua Mibunda TV Joshua TV1 kuri Rugenza TV aho hose nguko mugenzi wanje abibabwiye ni mukore subscribe iryo jambo ritoya gusa niba bitakugoye ikore kandi niba bikugoye ubyihorere twarasabye biyagije nuko bimeze dukomeze amakuru tugiye kwinjira uyu munsi wa tariki 9 z'ukwezi kwa mbere 2026 bwana Rugenza habaye mu gitondo kare ngo kubite gutya ku mafoto mbona wari gutega umuntu yari mu ruvunga rw'abantu benshi ariko sanurangije mugabo gatinda muri Amerika Dr. Professeur Dr. Bishop Emmanuel Rupande Musinga yaba yageze hano abayo na makuru yimpamu abaye nijoro no jewe ndibesha narinzi ko yihari none ku 9 naje ariko narinzi ku 9 urumva nukuzura gasasta z'ijoro yego urumva kandi nanjye wari watangiye communique ko sasta z'ijoro igipfugisa n'abantu jewe mwana asigaye mu ngo ndagize ndaryamye igiye gutya ndyamye neza maze gusinzira neza wewe muzingu ujyamye gale wit naho ndyamye le nef nahumiwe nagiye kumva ati niwe wanyihamagariye arambwira ati ndi hejuru y'ikirere yari hano hejuru yacu hejuru y'ikirere ngiye kwika kera bahageze tiyambaye Rugenza waje ati naje no ndahumiwe nuko nyine naje ndidubu ndakuryama sinamenye ukuntu nikubise mu myenda ngo ndacamagara Joshua nimero ariko umuriro wari washizemo ngo ndacaguhamagara mba ndakuba kandi gatwara dutandukanye kandi bo twari tugitandukana urya saa 5 n'igice nukuvuga ngo twatandukanye na Rugenza saa 5:45 bamuhamagara saa 6 ariko burya twatandukanye gikire witi uryama kuri nef utabizi anyway turashima Imana yahurukije Dr. Bishop Emmanuel Musinga akaba yaje hano muri Kenya ubwo yaje gusengera Reverend Pastor Gasinzira Zebede hariya muri Grace Tabernacle Kasarani ubwo Grace Tabernacle Kasarani yagumye kugira ibibogamizi nyinshi abafunga mutwe benshi bayifungana umutwe ariko umwana wo mu gitoga watojwe ijambo ry'Imana Gasinzira Zebede Pastor Gasinzira Zebede Mugabe arasenga agira ishurirwa ngo Imana iramubwira ngo buriya Imana ngo iramubwira kandi ubwana Imana yamuhamagaye ari Rwanda afite yakazi asiga akazi mu Rwanda Imana iramubwira ngo nagende hari ahantu habaye icuho aze guhagarara mu cuho buriya baza bahagarara mu cuho Imana igira izibakura ava mu mirimo Imana imushira mu yindi uno munsi wa none ubwo dutegereje iyi mikwa ryiwe nukuvuga Imana yaramwimitse hasigaye ikimenyetso cha Bishop wiwe Imana igufasha bwana Gasinzira Zebede Reverend Gasinzira Zebede Reverend Mutaraji wa Pastor agiye kuzamuka madaraka be Reverend Mutaraji wa Gasinzira Zebede ubwo ugiye guhabwa inshingano zo kuragira umukumbi w'Imana
kandi nkuzawuragire neza nkuzawubaswa. Yego. Injira mu makuru yacu buri munsi. Urakoze cyane bwana munyamakuru, ndagushimiye ku mwanya wawe uhora utanga. Ndashimira Joshua Entertainment, iyi team other team ko turi batatu, komeje kubashimira cyane kuba ubutwari mukomeje kugaragaza, gukomeza kuvuganira ubwoko mutaryama mudasinzira kugira ngo isi menye ibituye naho bari bamenye n'ibituye mu mashamba no mu nyanja natwe aho turi kugira ngo bamenye amakuru agenga isi nari kwisi. Ubu nyine amakuru tugiye kwibandaho, tugiye kutangira kuri point zero bwana munyamakuru, ahavugwa ingabo nyinshi z'abarundi kurya ushize twari twababwiye ko zari hariya mwirango n'ubundi yabibogobogo, ubu twatuvugana bakaba barenze baraho bita point zero. Uzubwana muri point zero. Point zero boheza mikenke, point zero boshingira rwisa ko kuba karenga mu ngoma, point zero bomanuka kwa murima bahunga kuko nabyo barabiteganya bagira inzira izamuka n'izire hunga. Ariko ngo target yabo bafite ingorane zibiri. Bafite abasirikare b'abarundi baheze baheze Mwenga, bage mu mashamba ya za Kamituga, batabashije kugenda imbere bari hariya, batekereza ko bashobora kwinjira muri kibira ca Forêt d'Itombwe bakazahurukira mu mibunda. Bigatekerezwa ko bari ababo bashobora kuba bagiye kuzabashakira inzira. Ico ni kimwe. Icya kabiri bigatekerezwa ko bashobora kuba bahabaca hariya kugira ngo bazarasubuvira babuturutse hejuru. Icya gatatu wosanga bari abasirikare bari mu basirikare ngo bahuze leta y'u Burundi yihayija kubica kuko abasirikare bose bavuye muri Kongo bagera hari Burundi. Ikikwereka bwana Rugenza baza bafata umusirikare ejo bundi AFC maze kugera ibuvira yabwiye abarundi ati muze tubaze abasoza banyu ngo ntabo tugire. Umusoda akavuga nimero yiwe matrikire iri muri leta, famiye yabikavuga ngo nguyu mwana wacu afitwe na AFC, ariko Burundi bukamavuga ngo sumusoda wabo. Hoya nukuvuga ngo bari hari muri Plaine de la Ruzizi aho bita Luvunge. Nukuvuga ngo effectif ivugwa igaragara izwi muri namu na roro ya gisirikare yabuze yabaye dispari muri nati n'abasirikare igihumbi. Uratumva mbayahaga avuga mbayahaga ngo yabaye ikimeme cy'akanwa kamwe. Nukuvuga ngo mbayahaga ntiyari umuvugizi wa leta mbi noneho ntiyamenya ko izabahekura. Ubwo imaze guhekura abavyeyi biwe noneho bariyaga babuze gabo barabuze abashitsi Burundi tibameze gute, bari mu kaga gateye ubwoba ngo bakojeje ngo Burundi kandi nuri ya Neva akiba CNDD FDD kirwana kwa Nyangoma hari azakazimiye yazagahunga karenga mu bibogobogo. Hoya sitwa twamucumbikiye ureba baza bavuga ngo umusazi umuvura amaso bwacaka kuvundurura kuri ya ntazi kwigiye kimwe abanyamurenge bigeze kumurindira umutekano ngo adapfa. None amafoto turafite yego aha abasirikare b'abarundi bari haraharuguru, ariko kandi ababirukanye barahari. Ngayo nguko breaking news, amakuru y'ukuri kandi utosanga ku bindi binyamakuru nuko ibukavu uyu munsi harakozwe inama rutura yerekana ukuntu bagiye gukora uriya muhanda wa Ngomo. Harimo abayobozi bose ba FM23 twirwaneho MRDP Amadubi Murenge berekana ukuntu bagiye gukora uriya muhanda wari warananiye abantu benshi kuva ku bwamo butu bakabira ba Gisegeti, ariko FM23 ikikwereka ko ari cyama ca nguvu ko barakora imihanda. Yego izina twirwaneho ni muri kure mu banyamurenge muri shire mu gihugu. Kinshasa yatereranye este nta kintu na kimwe zikora muri este keretse budget igire muri este kimwe ngo no kuwagurira amasasu n'imbunde no kugura amadrone ze yo kuza kubatera amabomba. FM23 MRDP maze guhaguruka muri twirwaneho iravuga iti akarere ka este twirwaneho dukora amajambere yiwacu. Uno munsi tuvugana wa none ubwo bwana vice gouverneur chargé de l'économie Mukiza Gadi Nzabinesha ubwo amaze kugera Bukavu yavuze ati kazi ni kazi, sisi amadundi tuza turyama akazi hano sinaje kuryama, sinaje muri loisir, sinaje kuzerera kazi uliyotutuma mzee tumemaliza. Kazi uliyotutuma mzee tumemaliza. Amadubu Intereza salamu amakuru y'ukuri Nzabinesha Gadi. Yego nukuvuga ngo à l'absence tumaze kubura Juvenal Gishinge Juvenal. Ariko nanone
no Eliya amaze kugenda Imana ngo yagurukije Elisa kandi ngo akora imirimo ngo nkera ko akora nukuvuga ngo esprit za Juvenal imigambi ya Juvenal kirashigwa mu bikorwa na vice gouverneur charge de l'économie Mukizadi Nzabinesha mwana w'umuregesha n'ubwa mbere kwisi tunashukuru Mwenyezi Mungu aliye hai mwamba wa ulimwengu. Biblia izivuga ngo izireba ikasikasi n'ikusi ngo iburengerazuba n'iburasirazuba ngo yabura ikikora ngo ikarema. Imana irashaturemera igihugu kitazongera kugiramo ibindi bibazo kundi. Imana yareze bano baruzi tubahaye Imana yareze mu nda ya Sara nyuma y'imyaka 90 ngwirangiza mwishanga muri bya bibazo minembwe yari irimo by'akaga n'amabomba n'amadrone bijya bibazo by'imfu byo gucibwa amaberi byo kwangazo byo kwicirwa muri drone by'amarestation arbitraire. Imana yazireba ikamivuga ngo uyu gadi mukiza nzobinesha ari hisezerano ryanje iyo raye jour de chaque victoire azogenda mupaka ameze nk'igihe ngo Mordecai ngo yatambagijwe mu mudugudu vuruwale upa vuruwale breaking news amakuru y'ukuri kutwatu nuko bunyine bwana munyamakuru tutaraja muri geopolitique nuko isi yashimye FM23 kwirwanira amadubi murenge ndetse n'indare za Sarambwe kugikorwa gikomeye cyane ubwo leta ya Kinshasa yacuraga umugambi wo kumara ubwoko bw'abatutsi bo muri Nord Kivu niko kohereza drone ngo imareho kubwa mahigwe wenda arabacutse kwicumu ariko bapfuye bose ikabejo yarabashinguye mu cyubahiro ikerekana imbaraga zo kwerekana ko ibyo bagwanira ari kurinda Raia na Mariake nata na mipaka. AFC yamaze gutera intambwe nziza ubushize aje wundi Lawrence Kanyuka umuvugizi wa AFC yaravuze ati Monisco ifite uruhare mu gufatikanya na leta ya Kongo kwica abaturage nico cyatumye ubona ejo mu kwibuka bara mu kuza gushima umugore nuza uyu mugore wa ni Bintu Keita nubwo Imana yamudukuriye uriya mugore yari umugome cyane uze kwi wacu bazaga abapfa gutya kavuga ngo ndacabaye ariko wa mudamu waragiye ariko uzosaza nka kujya kwimbwa itakigira amenyo yaro gusazira mu bazarende bakazomubaga yo katsinda nuko noneho bimaze kugenda gutyo ejo Monisco igira isoni zo kuza kureba abaturage 40 bicwa yamara nasiyo zini ntivuge ariko bafata ibuvira ngo noneho ngurabona ngo gufata Uvira ngo c'est trop risqué parce que c'est Uvira igiye kuribera abanyamurenge mais quand le drone bombarde le civil à Massissi il y a pas le problème le monde se calme. C'est comme si il n'a rien même dit. Il n'a rien dit. Nous voyons ici. Ejo tutobora kumushimira ambassadeur Olivier Nduhungire yaravuze ati bano ngo ariko Skovia mutezi ndakuramukije sister ati abano zino mpuguke ngo nikaba komando ngo komando bazamanuka ngo bahaye direction y'umuyaga ahuje ati noneho nabo nse mpuguke zikora raporo zikurikije uko leta ya Kongo ishaka ariko FC yaravuze ngo bipande bishuke kupenda na kutokupenda tuzagera gute tuzumvikana ubwo kandi president wa Republika ya Demokarasi ya Kongo bwana Felix Antoine Tshisekedi Kilombo kise mugani wa Trump aho yaragiye Angola aja gutakambira Joel Lorenzo amubwira ngo namufashe ngo kuri mediation ngo kandi noneho ariko igipfugisa n'abantu ngo bazaje gurira ngo Kinshasa noneho kibaza tese 700 ariyo ntayarekuye AFC zafata abandi bantu bareze Kinshasa dukene kwibanze kare kuri abari abantu bacu bafungiye ndoro na nunza na makara turasaba abantu bafungiye ndoro na makara ko basohora tafadhali batubabarire leta ya Kinshasa nibigira mu mutwe akora ndabizi ko nta mu mutwe nibiri hanze ariko kandi dukeneye abantu bacu ubwo nabonye ejo Bofrere bwana Ntarambirwa Manyota yavuze ati nyuma yo gufatwa kwa Gaddafi gufatwa kuri president wa Venezuela n'abandi ba president bafashwe ati ukurikiye ko murabona rinde bwana Manyota ni gisegeti tugusobanura president wese wagiriye abaturage nabi ni gisegeti niwe warashije abaturage drone niwe waciye abaturage amaberi niwe wishe igihugu nuno munsi niho akibombarda niwe wafashe ibihugu bimwe intara zimwe akazitandukanya n'ibindi nukuvuga ngo toutes les dégâts qui sont présents au Congo c'est à travers de la mauvaise gouvernance de monsieur Tshisekedi Chilombo
amakuru kise amadubu intereza salamu